Omo, e don burst. Since wey I don dey bring fresh gossip for this MC Ice page, eh? I never get gossip wey be like this. I never see comment wey be like this. Festus Keyamo don petition DSS say make they go arrest Peter Obi, arrest him vice presidential candidate wey be Ahmed Yusuf. That's, I hope say una know who be Festus Keyamo. Festus Keyamo na Tinubu personal person. Dey work for Tinubu. He dey also work for APC. You understand? He don petition DSS as I dey talk to you. Say make they go arrest Ahmed Yusuf and Peter Obi for sake of say they dey incite the people against the government. They dey incite people against the president-elect. Wey be, wetin be him name again? Wetin be that man again? Bola Ahmed Tinubu. This one dey happen now, now, now. The petition dey talk say the thing wey dey talk for mouth fit cause unrest, wahala. But na today I know say people, youths for social media love Obi since I no know. Na today I don confirm am. I don confirm am today because if you see the comments for comment section for all over Twitter, they talk say if DSS try am, say they go know say they no dey happy about wetin happen for this election. Omo, everybody dey para for Twitter. I see am, I say I go bring the gossip come give una because na fresh gossip be that. But wetin I wan ask Festus Keyamo, I no talk say anybody wey do something wey no dey right, if DSS wan arrest the person, fine and good. But all those your party members wey dey cause incitement, wey dey talk say Igbo people wey come out to vote, say make they kpai, kpai, kpai them, make they pack their load, go back to their place for Lagos and other parts of Nigeria. You no petition DSS, make they arrest all those people. Na Peter Obi, wey people wan even protest, him tell them say make they no protest, say he wan go court. Na him you say make DSS go arrest. I no understand the double standards of all people wey they call elder for Nigeria o. I no understand their double standards because e dey do me like say when e happen to you, when e dey for your own advantage, you go close mouth. But when e dey for your own disadvantage, you go begin talk. Na wetin dey happen and e dey affect everybody. Everybody is guilty of this. For Nigeria, eh, everybody dey guilty of. See the letter wey I dey show you. Everybody dey guilty of it. If e dey sweet you, dey pain another person, you go dey happy. But if e dey pain another person, if e dey sweet another person, dey pain you, na that time you go come dey ginger. I know plenty people wey talk for APC, wey be APC party members, wey do things wey by now the police suppose don put them for cell. They investigate their matter. They suppose don go court by now. But none of those people were arrested. In fact, una even talk say it was pocket, pocket, pocket. All those thugs wey work for all those parties wey carry ballot box, wey kpai, kpai people, wey injure people, wey una see for video wey dey everywhere for social media. Una no arrest anybody. Una no petition DSS. You know say they say charity begins at home. At least if una for talk say make DSS arrest this person, na my party member. But for him to do this thing, he deserve arrest. Una no talk am. Na Peter Obi, because say Peter Obi dey calm, wan come catch una for court. Na him make una dey say make una arrest am. Now, I dey tell una now say people for Twitter dey vex. Say make una no try that nonsense with them. Say they don keep calm. Peter Obi say make nobody protest, make nobody fight, make everybody calm. Say him dey go court, and na wetin him supporters dey do. So now, respect their supporters, make everybody dey court. Make una go court, go settle the matter. From wetin Yusuf talk, he no even talk say he wan fight una. Na still court him dey go. So I no understand this arrest wey you dey call for. Abeg, we dey beg you, Keyamo. Make you no go do wetin go come cause wahala. Make the wahala no go dey rest, you go come carry am come out. Because if this thing wey you wan start, start, my hand no dey o. Na beg I dey beg you, make everybody, if you know say you dey vex, carry am go court. Abeg, make you no come cause wetin go make youth vex for you, or vex for your party, or vex for your presidential party candidate or president-elect. Make everybody respect themselves. Make everybody respect themselves. Make una do these petitions now wey dey for una neck. Make una focus on am. Make you no go cause wetin go cause wahala. Abeg, na beg we dey beg you. Because the way wey youth take dey reply that comment for comment section for that post, omo, this youth dey para o. They dey para. I no go lie you. Go for social media, go Twitter, go check am. But see the letter. Say make I show you the letter well, make you even see wetin Kayamo write for the petition. Make you talk for your own mouth. Make you write for comment section wetin you feel about this petition wey Festus Kayamo and, wait, wait, wait o. Festus Kayamo na him be the right activist that year o. Omo, this life no balance. Anybody wey come and tell you say him be human rights activist for Nigeria, leave am. Na because say the person never grab power. Festus Kayamo dem don spoil human rights activism for Nigeria. They don spoil am. Pata pata. Nobody go come out now tell me say be human rights activist. I go, na because say you never grab power. If you grab power, you go oppress your people.